Kedamtang Phaikuni niphai 13 pen 14 arni panini apharman Deithor Mini Stadium field along MAC level Khel Maharan pathu padoponlo. Laso Khel Maharan kepathupon lake football, kabaddi, kho-kho, volleyball, 100 meter race lapen 400 meter race lahaihuisi pathuponlo. Lapen ladak ke-unpon a-team mate ateran atum puthot lakha 17 Bokajan LAC along Khel Maharan pathudunthulo pen nong-e sitame chepalongdun rintilo. Lasonsi Matijong niphai 1 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along Khel Maharan ke-undun a-team atum aphan nong-e kepajir mate karcho ajaime kedengpon. Bangso amei along Amoron Terang pen chepahemphupon amei along kachetongdun lake lecturers mate thanbang Harlongbi Velongbi College, Robinson Rongpi Rongbongkhat KSA Head Branch, Rahul Teron DLSA Senior Team mate DLSA Coach, Rahul Langne Badminton Coach pen kechenglok Football Senior Team atum penang an chetongdun pen jasemet pet pen labangso ajaimek DLSA team atum pensi bangso karchopon along chepatirpipon. News report, Karbi Anglong Live.